watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend. Send more, spend less. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Na ndo mwancho murigererio Ndizi TV akerokoro kwegena kwande munanogenderete kwegokia kubwatia mirobero yonsi yeri tkoria lero charagire chinsa isato chebona magoroba chinga kingo kwarigania SMS ama yangu manyaina kwarigania asenchira ere yobwikira nukore nditangan kegima tiatranya gatiari kwarigania asenchira ere yobwenge mongno kanyana barwale tekeuno lakini nende karabo kala romambi na bakira abantu bamwe abo batenga na igule bobega sorover bamate bimyakanya gitari wana karakana in the process yali nete pigipigi ekeunege kyamo watire pigipigi goro atereria okwera nsai gaga omongino yo mogotoka mbarabare ne para gasireti obugimensemo yage kona skiriye gotebekana ni gari nete pigipigi kogenda nyagitari tige gusara abantu baita baiseke egere kero twatigire bona soro iborori na borore buya kerenga kiyaya konyoro umwana roko igokabuya muchando yo toje gotiga gusara abana banyarukane gatiari abantu baboriwe eriyo gotanga oborore bwa fistula miaka 8 hakujakuwa na uwezo fund, lakini nimesema we have to revive it, we have to improve the way inakuwa distributed. magega ye myaka 3 yo gotaba ko murobero uwezo fund bogo sire byombeni go mochumbe kibagendi abatukire wetani shilingi milioni ya yemo ejo kirakonye byombe au asebungi ya kitutu chache South. Ayo mnaenda mango mwancho muriengo kwariganiri senchera ere yobwikirano asensemo ya Facebook gendera otonyaro wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyaro wetera Ndizi TV News naboigo ase website ito naboko yosomo wetera www.ndizitv.net eri togendera gusanga asobwamo eri triane Evelyn Osero leader musenere tokubwatera na asensemo yebimanyerero naboigo Petronira Mokeira nero koina kiachipicha neryo gichyago ikeire asenchera bene kokwargan tuchake ama yaye chinsesato asenchera ere yobwikirano nengana yogo ichania wase omosacho yomobwe myaka ya igatwa serieta Dickson Nyantika abakagosiria obogima bwaye eyemagega yere wesiekera ase nyumba yaye chinsemo chia jogo yo gotoka imeye county ya Kisii na koigorera egasi nonya naboni gabanyanyimbo baikira nasayo na korusia omuberoye asbanyo iragwe kasengendu ya Kisii teaching and referral chinga kibacha kire komanya okorobotki eriyo komanya ekyo kerera omosacho yo koimukia egetamkirekyo Oroboti ruasencha yoboikirano nigo twarganira no muriketo Ndemo Stephen. Mwancho murieri aigana se ensemo ya jogo ensemo ya team cells abwase abamenyi abange banyara kwa bagwichanu nengana nyara kwa bage ko baiga ase umarago borero ase umugako yomo nyagusira Dickson Nyantika nyara kwa bakagotoka gasirete ase enyomba ya yeyo nyarite kwa baga kombo ase ensemeye na kola no borori bolitwa nyara kwa batokonyora kurwa sawa menyi bensemeye nigo baene kiribuna umugaka Dickson Nyantika nigarenge buya kurendiri tkulia rero nyara kwa karabuna kwa bagatia omonto obwateme chando yake bongo na umweli oye otukage secretary se nyumba yaye atanyara ko bakagotongie gas koirera ogosira kwaye ntutu ire naso ate nyumba so kirochi ochire kitoko naso material to yanya wagina wa okurana omoroi twashimwe yo morokoro twansa gotagora nyumba torimye more torimye nyumba kiara yaire monyana ntora morasa ndochi
twarimire omore toyegasiere nyomba nere gona gwoka gaire gitanda igoro kumbe ka twarimire twasiarira amache na tuyakanyora omonto ari nyomba ari borere igoro ase egasi etorete kumbe oire so igokora egasieria nerokia gwesamba nyomba mali egase call cheito call center twanyara kutwenda deputy director noma ntugwe kuchogo innocent yabere oro na ndekora kana ngomuntu gwesambire nyomba twachira twa confirm no maene batemire korimia bananji batema gocha very fast kotema gwekonya na ntuna twikirega naba busaba itu banyarira kuba bakorimia twanyora aro twachire twanyorire nduwe yega no bumaene nga inyomba yerete negentu kyale ngororo ige samba ekero kintu bateni disputes kuseto tebenga ga samba ige samba korengana nengana twanyorire korwa samenye benseme ye nigo baina kiribuna nyagusira niganyarire ko bagakwa no muntu bwate birengerie binge ritkuregoro na ritkurio ogokira kwa rero abwase gatie birengerie byo anyariko kwana amangana atabanyekaini alekoro revinto bitaroche kaini na korengana na bali banyara ko babagusangana egetaseni Kiambizi TV nigo bakagerete buna yengati yabiri bererere gutware mechande menge ya kebongo ibirerere gusiri obugima bwaye Ngambe na mbuli na nobekire keramba utia ya nna kai kwa igwera ngaki narota kimbekire keramba uti bana doro timna ngakire siminga anko ya otongiri chinyomba bona namutiti gamwa kire simi gwake simina nyarare muteta nakiro musike bago konere gasende yinda nchi agenda na dido tanga kena nganko yabono aesi kirete nyombo yiri bana kire sister yana yakera muka esimi anti amotebiga ndire nanda abetebo agataka wesambira nyumba mororete sambira nyumba njenguru kwemstone nyaundi maranga oyene ndugu yane nero monene njengu mubwati ono kuringana njenga twagambite nero marogoba latest insambiri na litwa ntenero mwali nesimi ono kuruga bono bunga bwa kimambi nesimi na yubaka ekonye kwa kugocha kanga talibuya ono baadaye naje gustukira boni gekera ngo tebunga oyerere nyomba asebono kergia tigire na sawa ntonya kwa bagosegetwa gusanga emechando bagwetera na kone kweno nya bagwate emechando ya kebongo mbali ko iroko na chavunoko okwero monto gusiro bugima bwaye ebise byangere korakana bwango iga abantu bakwerusio bomoyo bwaba abanara batabanga na nyense yakongire tatema korerende kyaro monya sai na gotete busa bono njengo nkotebia abantu baitonga gobwata mangana aguchandete tebia abantu bamino gosetebi nonye nundu urange naye egere nabo konyora gwanyorera ushauri rigere tubasa konyoranga kwaretira umuchando bono buno yobeire amaboli na mangatigera sabanya kenyoro mune ya mate yange kurenda yonsi nigaratiro kiombe kiyobotuki gya DCI okorobotuki boime kwene kininki boronge kyabene kerero gosira ko mugaka Dickson Nyantika oyuenka yere chinsemo chirichi amatunwa ensemo ya Kiogoro ase ebunge ya Nyaribari ko reporteria Ndizi TV korega sensemo ya Jogo egotoka se county ya Kisii elietariane Ndemo Steven Ekyo nege kore kyogo ichania kegima togenderete gotigara sengane yorengete ama kweri nigo mongino yomo akageire kuwa korwa sepipigoro chinga kyarenge kogenda nyagetari goikago kwa ase ensemo ya Bunyagatanyi ewodi ya Nyakoe mebunge aktutu chache South County ya Kisii nonya nabo nigo yomwimogetie abakagotiga omubere bwo mongino yombarabare nepara na gutama ase nyagosira bagakorusi wanakoirwa goika asengendu chingaki abantu baburiwe kiabu nango ikabare gosengorenda bare abamwabona monoko bakoba gochiase Chinyagetari ekero baigwete bobe oroboti urasobekira nigo twarganirira umuriketo Vincent Onyancha Ogo ichana no gukumia amona mayanda ni gono kwa bwatanse nsemo ya Gekona imensemo ya Bunyagatanyi wodi ya Nyakoe county ya Kisii maiga yomwero musubati yo mugotoka mbarabara nebara nigotebekana buno musubati yo nigare ngomurere na igonya Nyagatari renge kogenda maiga yokogwa asekegere buna igago kurwa sepikipiki goro na komera na makweriaye oyo muimogetie maiga yokwa kurwa pikipiki goro nigatama na gotigo mubere nsabo ensemeyo ya Gekona ngana ria tokero mongno ndo kurukupatirisia nyarieko obwate miaka nga 60 iga 62 ole kwenda Nyagetari otokire njira gakwete mongno kanya na barwarete keuno
lakini rende kerabo kalero mambi na bakira abantu bamwe abo batengana igule bobiga asoro bere bamatebi minyaka nyagitari wanakorrekana in the process really nete pigipigi ekiunegekia mubwatire pigipigi igoro batereria okwera nsai gaga asaya korokwa Kioge village ime ya Bunyagatanyi under Kitutu Central Sub County. Nonyena boni gagotebekana buna omongina tabwati bana bande bonsi asekeri buna ni gamenyeta sobo na boigo ni gabeteka wateru sobo amongino tanya gotwara bana na no mugaka tinka gerito sina bwato mugaka igamenyete buyeka na barenge mugabo iga agaterwo buri mukwabo nande nerweka konyamenyete lakini ngokwana bale na basubati bamwabo uyu muimugetie maiga yogotama igabanya kenyero bagania komanya anyare gocha na korera sobwagare ekigia korekana kolenda chinse chota togeti oyo mubwate pigipigi aron turamumanya egera tutaiburonge na kiale kure sana umwana umumurominto igona ari kurukuru mugondo inchira ya embasirogora ngonyora abana babiri batureta masakunsa kanyana aitire bagwante biyayo yureire nsaga kwete korengana na mangana yabeire njuma ete yamberere shock because mbone gatuna rure nkaga tirabagika kinge oyo moimo getinje na ngosaba tanjete nyano ko bwarenge go chaeresere family na aresere umwana incho mogimanga tari kwanja kwaye nigonera twaro boba otama ekera komera makwiri buna yaiga abamate na bahiri ni go baichanege korekyo nakoni obutuko imekonyara gokorwa igoreye koreke yemaiga yokomanya oyo muimogetie omwana ono yo muromi ndo wakoro kubatirisia nyarieko na ndio twanyara bana mambita gotengu musubate na araire iga para mbamu manyeti twakora kitwara ngatiga toiche tochakora twacha gocha twanyanga batirisio omwana yo muromi ndo tometinga ngakia kukukwa ekora kuntumanyeti bono koro yo morine tie pigipigi ntumaetinga ngakia ba gukurugoro mutigansa bukanga gacha to report igakora magoso makwimokero ncho kogenda yo morine pigipigi mumaite igaro moigwo taxi mochokoro taxi nero morine linsa onyamali moino asabaga yamate bagendrete kolera obaine bwabo atochane tomongni mutaga kwete sa tosina kya kubono michano kire kenyoreke gitega gekona ikato chande ketebo sana mongine mutare para ga kitokumeti mutaga chabasika ntumati kya moita mutaga chamotoko nyamutueresa kaki chinga kiechoni gabana boda boda banyareko semi gokonege nkobale maiso anekero imugetia abarwire gochasinya getali gose gochase chinka chiabo igo andake ebibe yali nete esioro ya mubwata wakanze lakini nde togosaba naintwe kero torwarete mundu kunye korwarete mono togotigo mongina buno iyo erinde ogenda nyagitari bieka bagenda chipi cheto ngora mono mono kero bweltio morwaire mogendi ngora naende motebia kero kende nyetari nonde ogotarera aiga amaborio na mange na kenyarekana omubere bw'omong'ina gotoka mbarabara nebara nonyamaiga yokori ne pigipigi mubori naribuna nigawa kure pigipigi goro omonya pigipigi omotigotama gose nigo bagwa monere orokure otama onsinkyanda ikomune ribuna naki atako bw'okinyagetari Vincent Onyancha, Ndizi TV. Miyamono muri keto Vincent Onyancha se orobotioro nengora ya bene tokoro chiase chia matecho chikendrete kubasiria abamwabo togotikana na mangana ya makweri ni gobono tokoirana ase county ya Kisii awase serikali ya county ya Kisii wetera senyagetari ya Kisii teaching and referral kubwatrana ne keombe kia daraja 2 vision volunteer baba gotwara omoroberio bogosemia abasibati gore chinchira cyo wetanga kurase okonyora oburwire bwa fistula nigo ayago chachinga ki ense yabage gochengera aritko ryogotanga amakongu afi gosekorwani oburwiro bwa fistula asaba sabatu bagenderete gosemi wakweneke bunangwe soke bare nakogenda se chinyagetari eri koringori bwana boigo konyora obuweni omurike tomel red momanye nekira nasayo nagotwarganiria orobotyoru asenchira yoboime
Kero mwaka umutinyi ugatano chitariki 23 nigo ensengima ego chengera litukolio gukura omuchando bwenyongo yoro iboro rwa basubati eye makante una obstetric fistula na kolengana n'ikyombe gya WHO nigo abasubati angenuse milioni bamenyate no muchando yo a sebono e county ya Kisii etati wa magega asogo chengera litukeliga gwetera enyagitari ya KTRH kiko watane kyombe gya daraja mbili Vision Volunteers asebono abasubati banyorire omuchando yo baboliwe gwesokya elikonyora obogwenya na sebono batebire omubaro bw'abasubati bali bakonyekire korwa ase omuchando yo. Lengo kuu ni we want to break the cycle ya hizi fistulas, na kwa sababu hiyo tunaomba wale wote walio katika umri wa ujauzito waweze kufika mahospitalini wahudumiwa mapema ili tuweze kuzuia tatizo hili. Muna daraja mbili ase Kisii County twanyarire kurwari abangina ase Kisii County twanyarire kurwari abangina 1850 nenya gitari into togotuma sengencho abunoe tobwate link ose dona yeto etwanchire togotuma chiclants enya gitari yenye korukunga the Nairobi Women Hospital ase Dr. Mboga arenero munyagi surgeon or trained in a Fistula Foundation okonya bangina baito nigo batebire egatiye bintu biri bikoirera abasubati konyora omuchando yo. Yule koretwa sabangina ekero bare musigo baguchikoibora kwa mayo konyora omongina iga bagocha mapema nyagitari obelire nkamono kera abelire nkamono kwanyora omwana obelire asoro iboro rwaye astinsa chinyinge kwanyora asayu bono atandokire asayu egera atandokire kwanyora bono echabwe enene gocha asoro iboro romongina na echabwe enke yacha nara asoro iboro. Aigati abali bakonyekire kurwa aso muchando yo nigo balenge na yaiga chifiche kama mimi nilikuwa daktari but nilikuwa nimechificha bado but mpaka mwisho wake nikasema enough is enough, lazima nirudishe utu wangu ya nilikuwa nayo, na saa hii ninafurahia kuwa mama mwenye ako na heshima, sipitishi ile mkojo yenye ningepita tu watu wanasema kuna mnuko inatoka hapa. So saa hii naweza enda sherehe fulani, naenda kudansi mahali fulani bila shida yoyote. Sechinga kiecho nigo abasubati baboligwe kubwatya amachiko ali abwenerete engaki bagocha koibora nase baboligwe ase bali bonsi banyoro muchando yo gwesokya elikonyora obogwenia bwabusa gwetera ase ekyombe gya daraja mbili Vision Volunteers. Bono toko imisa bangina baito na abana ba minto abake buna to prevent fistula yeye nto chakoenyora ngakito go prevent abana baitaba ke to gusaba baba molito mapema mbanyara ko bakemobere mapema egere bachiko prevent imechande yo gochekero bakonyora konyora abana gose kogonki egento kende to gotena totige gusara abana baitaba iseke egere kero twatigire bona soro iborori na borore buya kerenga kiyaya konyora omwana roko igokabuya muchando yo tochi na egento kende to gusaba bangina baito ekero musigo gwaje kliniki mapema twagofundisha na ende ekero gukonyora omwana riri kwiguro koromuga tagotena yaya teraikange buna gwachakire koromuga inchunya gitari togotebuna abagaka na barobo babe involved in prevention of fistula. Bono okobolia nigo kwa ruru gochia ase abasubati bonsi bali banyoro no mochando yiga wesokya elikonyoro bogwenya gwetera ase kyombe gya daraja mbili foundation amone nyagitari ya KTRH bolipotelia egetaseni kya Ndizi TV Eliatariane Mildred Momanyi. Miamano muriketo Mildred Momanya se orobo tiororo ikiranu abamenyi bebunge ya kitutu chache South Mea County ya Kisii ni gobono bago keire chibesa chia Uwezo Fund echo chirabe chikubakonya ase obonchorere bwabo buna ebyombe elio kwegendereria aya nechingakie omo chumbe wensemeyo Anthony Kibagendi abaga kubwatoka chibesa chire chimi emilioni yemo nukta eyemo gochia sabanya kiombe asabaga kwerera obuyabo gosira abanyakiombe no nyamagega yechibese chiogotinena asegeka kie miaka 5 muriketo diponasanya namange. Nigo bomogoko monene asebunge ya Kitutu Chache South maega yo mubunge bworogongorwe omoshimiwa Anthony Kibagendi
kubwatoka chichekiche milioni yemo nukte yemo gochia ase byombe gwetani 15 nemo inse ya Uwezo Fund ili banyare kwenyorera amagenderero aso bunchirere bwabo bokoboke. Miaka 8 hakujakuwa na Uwezo Fund, lakini nimesema we have to revive it, we have to improve the way inakuwa distributed. Umujego yuokolekana imeje skuru ya sekondari ya Liotero ni ganyara kwenekeria abantu bonsi abo barase byombe ao banyare konyora amaigerio igoro iyo bonchoreria. Zitakuja kufunzwa mambo ya entrepreneurship, uongozi, kufanya biashara. Watu wanaanza biashara kuuza njugu motolero moja, wanaenda wanauza gunia nusu, wanafika gunia 2, sasa wanajiletea trucks of groundnuts from Malawi. Pia nyinyi tunataka mtu anatoka kuuza nyanya crate moja, anaanza kuletea soko hiyo yote na pickup, baadaye ana supply soko hata 2-3 nyanya. Si itawezekana? Gati y'abanyakiombe abo babere bakonyora bokonyo bonene gwetera chibeso cyo Uwezo Fund nigo baba bagusanga obo aita babere bakorora buna banakiombe. Tulipewa 1200 na tulilipa tukamaliza yote. Tulichukua Uwezo Fund ile msikia ikisema hapa 50 ambayo tunafaa kulipa ndani ya mwaka mmoja, lakini sisi ndani ya miezi 5 tulilipa hizo pesa zote tukamaliza. Na ilikuwa natarajia tungepewa hata nusu milioni, lakini kwa ajili ya sheria tunakubali ambayo tutapewa leo. Nonya nabo chinga kyecho nigo basegete byombe binde gokoromokia ili banyare kwenyorera ngere yabo gwetera sobonchire bwabo bokoboke banyare gwesira amatukale bosio. Kutoka wakati wote tumemaliza wiki 7. Sisi already tumerudisha hiyo pesa. Kila mwanachama pale tulisema anarudisha 250 per week. Already saa hii kila mtu pale vile mnaona tumerudisha 1750, lakini hatutachukua cheki, tunachukua leo. Kwa hivyo tutaenda tena tujikaze tuongeze hiyo pesa hata ifike shilingi 500 per week. Si mnaona ndani ya miezi 5 ama 6 tutakuwa tumemaliza hiyo pesa. Kwa hivyo na nyinyi nawahimiza wanachama wenzangu vile vikundi vingine muiwe mfano wetu. Hii pesa sio nyingi na ni pesa nzuri ambayo itatusaidia kujiendeleza. Sisi sasa hivi hatutegemei bodaboda peke yake. Sasa hivi tuko na sako, lakini stage yetu iko na kioski ambayo ni tunauza spares za motorbike. Tumeweka mtu wetu hapo na tuuzia, mtu akitaka spare ananunua hapo, haendi kununua kwa duka hili. Hiyo pesa inarotate. Kuripoteria egetaseni kiao na mbeya Mokiandizi TV kurwase skuru ya sekondari ya Liotero yugotoka imeye ward ya Bogeka imeye bunge ya Kitutu Chache South literia nenkoro kwa Dipon asanya ase chinga kyecho kibagendi baigoni gabaga koigora ebirasi ebiya ase chiskuru au gatia beskuru ya Ruoba ase tutaingia wote ndani because it's wet. Buna enchera moyo gosira chisemi ase aborokiwa omubunge okitutu Chache South Anthony Kibagendi nigo aigora ebirasi ase chiskuru au gati yabo eskuru eliyo borose ya Ruora amoneri ya Nyabiongo. Kago kuana ase skuru ya Ruora nigo omubungo yu anyara koba kagote babuna chibesa banyarite koba bakoena nabuna chibasari ngo chichire konyara chigo konya aborokiwa aborokia nabo igo chirete amagendero ase chisukuru. We believe that we have enormous potential as a school, and that needs to be demonstrated in the results that we are going to get this year. And the bursaries that we've given, about 1.5 million shillings, that also should be able to improve, number one, on the welfare of the teachers, the welfare of the students, and even infrastructural development.
aborokia nabo igo abaibori nigo banyara ko bakogokera egekoreke ase bono banyara gote abuna ase amatuko ari gochimotugaiga obotaka ngo chikonyara bolebo gosira korwa ase ebinyoro werimbi ya mwana mheshimiwa wa chokotokonya iga in fact school ya atambe yari ngo school lakini godera si kira chombo mheshimiwa garega atosikonyire twerimbi ya mwana wakande mbiyamono nande mbiyamono so mheshimiwa Kibagendi onyalire gotokonya asoko twagakira chicho cy'abana banyaruka kitarengese skuru ya senia kemenge abana bali kogenda semichi y'abantu no asoko bokomo mheshimiwa bekiraiga twanyare korora magenda mayara se skuru eye Kingo reporteria egetaseni kiao nambe Mokiandizi TV korogaiga ase ensemo ya ruora amarietane mariga Cosmas Mwancho muri bano roboti oruono ruaye Cosmas Mariga Cosmas korwase ebunge ya Kitutu Chache South awasemo chumbe Anthony Kibagendi abaga kuigora ebirasi asiskuru au na kurukuburi wachasa bali munaboigo abaorokiwa kwenekya bunango tumeka bare chibesa chia basari asenchira yogo ikirania emeroberemia ya masomo ase chiskuru togoska bosionigo ya mateyemo kurwase kenyorokia otamba yotoka sewadi ya Kisii Central imeyebunge Nyaribari Chache County ya Kisii etigarete etabwati obumenyo kubwatikana nowa kwa nembure nyinge yo yabereye kwene kwasinsemo au imense ya Kenya nonyana bonigo umutakano yo abeirega kwerera igati emechando eyo abereka wetera gati yabo okoborua kwendagira naboigo school fees nabono nigaruro kuboria go cyasabara igati yabo omMCA naboigo omuchumbo Nyaribari Chache kumuikange na kumusira erionere abega kwegenderia ase obugima bwaye bunatokumanywa no muri Keito Frida Kirubo ama kwa yemburani gagendete kwene kigwa ase chinsemo ime county ya Kisii ni gotokomerana no mutakano wa Evelyn Nyang'au oyo gendete gwetera amakongo asa tabwati obomenyo maiga yembura kwiyeria enyomba yaye abego ne nyomba natigere tuno muga koyo yarenge gesana kia mabati komiga igora ebure ya twetemo no igoya geteka getuguta gochiari bano nabondo chengo nyakorera iga bantu ba minto gaki tindo chibona sengo chigongo nyagwete mechigo na nyagoseriwa gakitimbu ati no nege ntongorare ro muga kone ga kweta gantiga igo gakitimbu ati no nege tana no ne suguru timbu ati ga korengana ni amateni go bairera emechando agwetera anene kurigeria abana baye endagera school fees na boigo obomenyo asekolende atarakonyeka minto yo iga ase mwachira iga ni fact nabwate obokongo na emechande menge naba minto babere kuruma abakomokonya ekiagera kerto korigere bune nyombe yera iga emburanja atwe nyinge embura negenderete gotu embura buna ya atwa enyombe ye kangana ande ya mugwerete nyomba kiagera murigereria yeberegete ikagera umungino yo iga gatamakuru iga kaenda komenya serandi no komenya serandi tabwati enchera abana nabwate batato babere mbale secondary mwabarora gaiga mubaroche no ne uniform babegete batingete enchera gete nonya nabo nigo Evelyn aene kiago tigerwa abana batato maigayo mugakoye gosiria obugima bwaye chingaki atwalire egetiro kyogo ikerania amaganyo yenka yaye nonya nabo nigo aene kebuna omwana ye obwikirasi gya kianda taranyora obokonye ase kulende airera ogosemelia asamatuko abosio woncherelia obugima bwaye kiara konye kekonyora chisemi kone gasirete 2019 agantigera abana barongo oyo moyo romo kebani gogotara ebaronge yane nchakora class 8 baranyora bokonye bonde bwense na serikali endeyo stay yankonyire asensemende nigo eamate yaera ogwetuma kwaye Evelyn anene ase ogokora chigasi cha nyomba elioko egendereria kolende nigo babulia ogosirwa ase okumwagachira enyomba eliokonyora obomenyo para kwa ya gutara nande si ya sekete naye ngode turugoroga linkora gwetana no rote bya bantu ngore gasinsi bicyanga ngore kino musibati womokie na gwata abana baye na no muntu gwekorera ntutu tageteira ne mwaye nerabe muno mukungu na kero montaro mukungu gakyo ndegwensi yobwato gwanjo kuya aso yoko boko mouko
bamwagachire nyomba nera bere mwayabe muno mukungwa tie konya gwetana nanga nechianga gosibini kiago kore michi abantu nechikonda abana baye bambi nabo bagocha komokonya bono nigo okoborigwa kwarure gocha ase onde bwensi oli no moyo obokorwa kumosira ase chinga kicho boigo abarai baborigwa anene omo MCA na boigo omobunge gwesoke bene na boigo gokonya enkeyo oyo gwata mabira ga kiankonye bwensi yo gwato okwanjo kuya ase yoko boko mouko tomwagachire nyomba abangina tokosomba amache abagaka bakorete emete onde bwensi yo gwato no nebao no nyene merangu no nyenkende tomokonya wajanda you have a program yoko achira abantu chinyomba bali babwate chiyobo nyansi yoyere tabwati nonye togo sabonyalo gokomwagachire nyomba mwoshimiwa monyenye naye nabo kwerwa okonye familia abana bagende school as chibasari mwoshimiwa janda nkoenana ka abana babare school chibasari rinde nali baranyore amasoma ache kubakonya rinde bakonye muibuli omwa Frida Kerubo, Ndizi TV. Magega yechichiro area ya Nyansira na boigo metamayo gosie kwasegeka kobwatkana no gwateka koburere bumanyikanite buna foot and mouth nigobone serikali ya county ya Nyamira wetre wizara yetu nobremi yararire okoigoro na inde wechichirecho na nigo abonchorere anene betu okurwase chiro ya metamayo babere bakworokia omogokobo na kugania serikali ya county ya Nyamira gorosia echire yerio ebege kugwenera ase okobakonya gwikirani obonchore bwabo asenchera iyo bwororo roboti orwa sobwagare ni gotwargane no muri kitiko rwa county ya Nyamira Paul Kapokara magega yechichire chiga gosie kwa segeka itukuria rero igati abonchiriri hane nabo bagokoro bonchiriri bwa basechire ya metamaywa nigo bahorokyo mogokobo asoko igoro gwechire yo iyo yasie kwa segeka kubatakana mo nuburuire ubu bwetugo bomanyakanite bya senchera yekenya muliro buna foot and mouth disease. Ege kuba enkoro yane konga kabia sana. Igaki. Chiro ya igorungu sabachi sokoro nyako tabatabaiga na konyera abacho kore sabuni. Abonchiri abaiga nigo borokyo mogokobo asoko igolirwa. Yendo bateberekera kunyara kabage ko bagendereria nene kwenyorera ebisagwa. Asebono besokirie na kugendera ko basegeta bamwe abo goikirana se chiro. Twagokira se tukoria rero kwigorure chiro ya mutamaywa. Kera twarajandikire site emetinye bere tokonya gutangatangi buguchia guchia echire ibuna ya iguru twagokire kwa sababu twaberire isiko mono na wanyene ogoncho twari goncho lingokonya twalinga abana bagende sukuru na abali isiko bamanyane echiro ya iguru bachake gocha aramisi kurende nigo bagendera ko babakubolie serikali ya county ya Nyamira kwene kibunango baroisiriere echire yiga elio egwenere asobonchirio wega. Number 1 abantu be county batoroseri bibanda stokoigama kare mbura ya ture chombe chite chiko severekana baka kiasira iko bagocha kunyora batoroseri bibanda no nyembika stokoizaranza. Number 2 amangana amasiti ekaro twanachira amasiti e county nero na betete yatwegerera karo umuntu atonere ngombe yoboibi ekaro listiriro batete batobera na barbe aba security yaitu chichochero chimbe charose tugu mwesimiwa amacho ka murache muriyenje tokonyora amacha ekerera ngi gututwanyora amache na macha inarara konya bantu no karo umuntu arure cyo bwesibia obo sabi bwa karo kibwa maintained intu totagete biasara bibe motobekere conducive environment biasara ambi bwati mupaka ambi bwati ngoyo ningo biasara bokoro ogenda Nairobi okore ogenda so tagete anyina bo nigo baganire goteneri gwechire yiga kunyara koba abasyoku na goteberekere gisiasa iri gokinia echire yiga so totageta mangana yo morembe tokore biasara no morembe na machikari aro abwatigwe ekera chikaunti nje chinjigo kina onye revenue teliko rusigwa setole ikotonyora masingira ramaya igere biasara bigenderere igo nata itomorembe obe ntutokora manganara nyene komiti yechire korosigwe independent etabwati u korarira nse magete etayoseucha segete ebinte binto bitageti tota abantu bali neutral onye ne problem banye sorobu at the ground na ande batabwati manganande a political igona kitojo yanya baraiba ko choruba baraiba baya nechiro bwego ekobwatania abange kurwase ebisakubinde abo bikiranira asajega gukora ubonchiri bwabo na korokia omogoko basoko igurwa wechire yiga. Ni Nicholas Korir natoka Narok County na hii soko tunafurahia sana. Tangu hii soko ifungwe hatuchapata kitu, lakini leo vile imefunguliwa tunafurahia sana na hii soko iendelee. Itatusaidia sababu ni watu wengi wanaingia pande hii na kenye inafanya hii soko ifanye mzuri iko highway na iko ukinunua ng'ombe hapa
unaweka gari inakuja mpaka hapa hivi. So hii soko ni mzuri sana. Omweli oye ebina bibiriro byaba onchili abaiga ochase serikali. Igo twaro sabe kansere to maintaineri nande twe usuru twarwa kuringana negenta kera kyaguru ntwanje tekere gento ekere kansoro ya twaro kirina ngaitoko bera. Monyare gotokonye njirerio na inde ye monyakongie no nechucho tobwatega iga igondo chenga njiri kwa busubuya tigo montato korro gotokia busera twaso egere chire nyare gokonga twagokire naende togotebia gabana yaito ekore iga botambe naende togitere chiro iginko report rigetaseni kya wanjete kya Ndizi TV kurase chirega ya Metamayua ime ye kaunti ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp okara no nyamagega yogo chaga korosiwa para ya Kemera kubwatanya ngo cia Keumbu ne serikali enene ya etani gobona bamenyi bechinsemecho bakumeretie ogoterena wemroberio yogo ikabono abamenyi abo bensemo ya Sigona ewodi ya Kemera ibunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira ni gobono baburio mochumbe bwenseme yo Kilivu Gisairo kwene kiabu nanko bainyora are ase serikali ye asokubaroseria pare yo ejo korengana baro baterena ya bereke goterenia emeroberio emenke orboti oruni gotwargani numurikyo ito Ndemo Stephen eye nensemo ya Sigona ase parene kurwa Kemera kwambuka Keumbu ekubwatania ebunge ya Kitutu Masaba na Nyaribari chache abamenyi nigo baireire buna epare ya bere korosigwa sege kegetambe kurende gatenira nchera gati asamenye batamanye tininge kiabere to munyakonda konyetigira nchera para nigeto saregete lakini bono ntumaitio yorenge gotoroseria asa chiete pare je tokaigunga ko bekwera maramu njati ko beku maramu gekabanga maramu yo ko beka nkobwatwale ingorendo goche kumubwata senginje pare yar korosi kutoetere omochumbe Gisairo yagititaga totebia ngobekare pare yo moromu aba pare ye yarenge yo mo eye serikali ya igoro eye Ruto arojeti kurukemera kogenda kiendege egende gachuba lakini egaikagati egatige ruororo korwerio na boto jarigete mpaka bono iga pare yaronjetu ku 2018 Kemera moino yarenge ko iremye 18 tukabekwe barasa tugatebi kutweta irisa abantu ba iparango erere ibintu bikaine gukurunjira asa kalemu agni boro nigere tobeyoka ko tukumite ku 2018 myezi 18 kirenga kya bongere kiale wetera satra kamo senga kiyole nkoro uyo nde enkoko ya soiroro ndroji mafani kyande na besi tetikobe kunerego epare ya nigo yale maridio bosombi ensemeye mono monenga kiembura asamenye bagochandeka goikero bokoreria muno bonchereri mono sector boda boda ndia mono asamarita nengoro kuchoni mukae njino mwana boda ngore biashara byana byo kurusha manyagwari bogere ngoreta kucha kiendege na chakona witire pare ya kurukemera kiendege kachuba Keumbu yaretere problem ana mona soko sombi bwana singenjo kira litu kongwete changamoto manyagwana ndari kanyumba 2 anda kenko kundenjira 4 times nama yakonyora abantu bange support nama kanyumba igas asa nene epali neto sumbete by the way tuachire kanyumura yura chako tokonyo nturara eramu ya takire kobeku yakwe miaka 10 pare tera rosiwa ikeko gera tuachira masengenjo korengana kwana igoro amaene para nigesa rigete pi chigalie chigoeta njirigoeta chianya konsaba makombe kera rituko Oni customer sengenjo ugma una bwa kongire no matebi ngaki ngasiringi 100 ako taitimbu atina rugai nimbu okoboria kwa babono na somo jumbe wa Kitutu Masaba Cliff Gisairo kubwatie pare ya serikali enene korabuna yatabokigu bono ntotamanye tina omochumbe twata chikura na etetaga toaji sukari ne binde agatebi pare ne rago chakera korosi ntotamanye tina na jete konyerosi na tagete konyerosi nande ingiage ko gara tali ko igeria serikali anena mangana ntwanya ko moyuka ukwana ase serikali anene yere ya Ruto twabarigere na maiso ngaki twakuminga ki chikura jeto ngaitwagete chikura jete chire Nyaribari go se chire bogetutu wano nje tigamba sabera abantu abatwachorete omanena abakune bosa batole
tata nyasaye okonya abantu abatwachorete matinga twabambo iroko bako otokonye bareye naye gisairo takona kurwe sukari yoka tonyore bareye igana mangane sukari tata nyasaye baseni barasie bareye asigwana seritaria Yesu motoria amina. Koripoteria Ndizi TV korwe nseme ya Sigona wodi ya Kemera ebunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira erietariane Ndemo Steven. Serikali ya kaunti ya Kisii nigo yaburiwe wesokia na kurugusira gochiase balia bagokora emirimo yo waka ekogoto asensemo ya suku yotoka ime ya Musocho ebunge ya Kitutu Chache South kaunti ya Kisii korengana barabonigo babere bagwetera amakongwa mange muno asebono baganirie serikali kubainyora anenasi baganirie kwagachirwa ase bagokorera emirimo yabo orobotyo rwasobwagare nigo rwariganirie no muriketo Dorcas Kimuma. Abamenyi b'ensemo ya Musocho yegotoka ebunge ya Kitutu Chache South chinsemo cha Musocho Kisii County abo bale abakekogoto ase chinsemecho nigo bono baimurunganiria serikali asoko bombya ase gika egetambe bwana negitaseni kyandizi nigo baeresera amakong ao ayo babeire bagwetera chinga kibale ase emirimo yabo Onesimo angwenyi basenya bwororo egasi torende chiembure kerego twasenge nchonto bwati ase tokoigama koya ture nonye karo igokonyora bwe gasi yateneni gari chigotoretera ambagena ngochichire chiara togora munenga kiye mbura yatoka gari etachite gototanyore tibese gusegari gotuoyeria magena omaete na bato etabusa sene tabwensi no ara tuno adoite no bato sonde tia lakini inza ndo kanyoro ndo tebi ngalero nigo bamento goteba munanere buya serikali kubenyora ase kubabeka ebyombe elio kubakonya ne chironi echichira bakonye kwegendereria nabo igo kubaroseria ebibanda ase barabe bakwigama onye yari konyari kana mugwate dire murato ko wandisi omonta gwate boko gwaterete ko Rusia karodi twaba mobula toleiga ngo tusaini ile ngako ila jinga ni asia mwake support tiragete ninyo wale tuko lakini bone tole isiyo badia bajinyende tole cheiri tiorolo okolwa umechanga to yari konyari kana atuake support no nyane sebe ya magene stoki nenchere ndetonyo are no ena ya sito kendelera no ena kero kiembura to koigama Olengana na baraboni go bateba munani gemerime yo yaberege gokonya abange anene aso kweruserane anobosaria abo igo botumekibwe binyugwa na mariogo yogotindia sama zangu mutonda Charles kana wayo ni ono igonye tali ga igende gya cyane tubakanya bakora yego ngo rende sara utugwate nano ndege no buri nakene mundaba ndokoro ubonywa cyesore amarwa ono nyora ngadrisira ambakite kupisi indo chebatu agete support yese direge tokorigo tawa ndirende direge toro chenga neto konye ta bange baita kyagere kina kike bagogito tokubokera kera lituko ekera magenaro nigo bono baganirie serikali ye kaunti ya Kisii anene omoseneta amono mobunge bwenseme yo Anthony Kibagendi koigwekerero kyabo na kubenyora na boigo kubasira usabanga toega nyora nane serikali iteto konye inga tuwe serikali konye nende bwadara mara to konye ono rende tene tu abo Kenya to jua duatare mara to konye tuare konyora umonto gotasa support elinda bagena ya takobura twanyora tokonya gwaka twenyorera kurwara bane yo aromonto na babore togotosira elinde tonyore enchera tokogendera sigasieye ekiera no tokonyore no nendagera tokoriko twosabanga ntunu uzanigui ujore so gure serikali ni serikali pesa etokonye buna tori juma twesiga Dorcas Kimuma, Ndizi TV.
Homospidi we sub-county ya Kitutu Central Kazungu Chalo nigabaga kora ebara sasensemo ya Nyabondo C wodi ya Bugeke bunge ya Kitutu Chache South ya county ya Kisii erego kwanera igoro yobo ibibwech transformer na wege binto byestima ubwa beribo koine kiwa sekerengo keigoro ase chinsemecho no murobero bago ikiranwa boigo no muteneneri o Kenya Power koro ase chinsemecho asibarure kura tentindi ngo cyasibali abarabe bakubwateraniwa namangana yobo ibina otanigo barachikumokerwa egetambukero egetindi korengana nerichi koroboti rwa senchira yoboikiranu nigo twariganire na Kamilas Ongeta kubotekana no boibibwe transformer obu abaire bokaini kigwa ime chinsemo au chiagusi abamenyi banyabondo si eyogo toka ime kenyoro kyerianyi mbaikira nase barazari tukoria rero umetajwa maneno ya patrol. Mimi nikiwa na ofisi yangu na hata mheshimiwa pia tunazungumza na yeye, tunafikiria sana jinsi tutaweka askari pale kwa ile kambi ya chifu mpya. Wakati mheshimiwa atakubali, siku hiyo sisi tutaanzisha posti pale ama patrol base, tuweke askari pale. Ndio iwe ni rahisi askari kuwahudumia mkiwa hapa, badala kusubiri kutoka Mosoti. Already hiyo mazungumzo tumeanza. Chinga kechio ni gateba mbaliko chiko abera montonde bwensi anyorwe na mamocho yobo ibwestima gose ebinto byestima. Kesi yao iko sawa, iko very active kotini na sisi hatuachilii mtu anaye interfere na mambo ya stima. Aidha umejiconnectia stima, umeangusha transformer, umeng'oa kigingi, etushikwe alafu tukuachilie, hatuachilie. Waigo oyo kabeire omo MCA obogeka ward omusike Charles Nyagoto nigo amoganirie omo OCPD koenekia okobao kwegarie gochia kokonya gotinya oborendi wabo tuko ase abanyanyimbo banyakoe. It will be the best way to go. OCPD tafadhali ongea na huyu mtu wa CDF, hii ndio kazi yao ya security, wanunue gari wapatie terrorist, wapatie mtu wa nyakoe. Hii maneno ya security tusahau. Without which sasa sisi tutakwenda kujenga transform. Omoske Charles Nyagoto niga bamochia abanyakonda ba Kenya Power asoko kolega siembe. Waka hii watu wanaitwa ski contractors, they have spoiled the name of Kenya Power. Sasa it's not Kenya Power anymore. It's now Kenya Power and the threatening. It is threatening our lives. So waenda weka hiyo transformer zenu, weka juu, mahali hata mtu akijaribu kupanda kwanza, iko huko juu, ataonekana huyu ni nani. Omogambi wekenyoro kerianyi, Janet Naliaka, niko abagania Kenya Power kwa kolega siasa obwamo na warabwo eriogo kora oboibi. Maana tunataka kufanya kazi na nyinyi. Tushirikiane na ofisi yenu, tushirikiane na ofisi ya OCPD na sisi pia kama machifu. Tuko tayari kuweka pamoja. Maana hao wananchi ndio wanaumia. Sisi tuko sawa kule lakini wao ndio wakuagiza. Sasa wizi mwingine umechangiwa kwa sababu ya darkness. Please do something and we are ready to work with you. Chinga kiechio omotenenerio Kenya Power imeyensemeyo nigo abagania bamenyi bairianyi kubwaterana eriogo keya oboibi bwe transformer. Ya kwanza ni sisi kama community tuko na jukumu ya kusaidiana na Kenya Power. Na sisi kama Kenya Power pia tuko na jukumu ya kuwahudumia. Tafadhali tusaidiane pamoja. Na walikuwa wamesema kikulacho kiko na mwako. So mwenye anatukula si yako hapo ndani yetu. Si yako ndani yetu. Utusaidie na information. Otigana nayo Kenya Power ambaye nekia komenta chisemi asoko sambelie transformer erioko bako ngwasa baibiko Rusia. Sio tunatembea usiku. So kuhusiana na mambo ya transformers. Ile ndio mwanzo juzi. So tumejaribu na tumerekesha haraka. Tumepiga sport sasa. Hata akijaribu kufungua haitaanguka. Nkoripota ya egeta seni kia gona mbeye mogwanchete kia Nizi TV iletaria nenkaru kwa Kamilas Ongeta. Nyagatari ya bosongo kubwatirana ne abisi yomo MCA bo wadia Masige East Michael Mutumeni go yabage kwaligania omuroberi obo boringoria na boigo obo wenya bwa moroire au asenchira yabusa asensemo ya Kiobegi abanke nigo bago kerege tamkirekyo asemutuma berega kolyeira yogo chia kogendra gusira amangana yobo chenu anene ase wodiaye murikeito Josephat Amisi na ikirana sayo.
Buna enchira eyemo yogotinye kerengo kyobo chenu guchasa bamenyi be ward ya Masige East. Itukola lero nigo mwemsebe ward ya Michael Mutume kubwatirana amone nyagitari abosongo banyarako bakwarigania omurobore bwokwena no boringoria nabo igo obobwenia ochiasa bamenyi abo omurobore nyarako bagokorekana asechia bisicho mwemse oyo asensemo ya Kyobegi. Rero turase a ward office irase Kyobegi application as a free medical camp sponsored na Michael Mutume Foundation in collaboration na Bosongo Hospital korugoro no irase ward yaito asogotema kurenga abarwaire ose bali batari kwenyara kwanda nyagitari mona abagotu igore twarenga segetiseni gikuru kwa mokonge asabantu zaidi ya 200 barengetwe na bakeba kerunya gitari abo batogete conditions cyabo gusafira abo yatagete bagenda gitari asubure ime mono nako badmitted yare barega igase Kyobegi. I hope abantu abanke ngocha bali ande bagenda tegucha na gokene nambe inanyorire elindegere kwana nigo omwemse oyo Michael Mutume nyareko bakwenekia bunene nchira eyemo yogoikeria obokoreri bobochenu ange nabakichikura na ekerenge kenene ngokora ya igonzi na senge njuma nyetenga none chi facility chetu zitinya gitari gido tubwate chibwati a specialist usaba nyagitari bali bakorigereria ebintu mbali nabo igona nyagitari chetu chinyinge nogendo lero bono abura nyo chibwata challenges itachama ryobo itachibifa byo gupima lakini arana ya kumbwate ibagane chingu nande mbwate abanyagitari nenyagitari irikayare gutubwatesi jebuno monte nko barangiria bachase ward yane egati yabali banyarako bagwikirana asobolingore no bweni obwo nigo bagokere gitambo kirekyo nakomwakera mbia muno Michael Mutume asoko imokia egetambo kirekyo omwesi miwe itoto wakiranga mbia muno asemere mo genderete onye twakobekerete chikura toroche ngambi yo genderete chipasa lingwa toera abana nabo iga maino kwatuma abanyagitari bagatorusi naseri tukuliare mireme miya yarorekanire iga Kyobegi ikinege kone tutanya kororagesa toiborwa abantu ba Masige East baigure buya sana abantu barware tamarwira pressure amarwira diabetes amaiso abatarenge kwenyara kugenda Bosongo babekirwa ambulance kugenda Bosongo kolengwa ikinege kone tutanya korora omwesi miwe itotokoreira amange amaene kero tokolgereri buya igachagete kutusalira ritangani abana agacha uturusiria maino nande igoro garenge mokonge kuturwalia marwaira wao na lero maigo toretire Kyobegi nande bono nkurwali utura maiso kake mwesi miwe tutiagendera igabutambe nande agambe none miaka ime yamanye kunyarikana mbiamono omoroberio oyo nigora chikobo goikirana gocha sensemo ya Nyamarumari tukoriankyo asebaigo abanyagitari kurwa senyagitari abosongo banyareko bakoenekia ngamba chikoba bakobwatirana obisi omwemsie elio koenana ekerengo kyobo chanuge seinego cha sabamenyabwo mambia etukarase akoro kunga Nyamaruma Nyamaruma primary moiso buli ward yaitu naro ni maete ro na etoro babugane medical camp nanyara abantu bayichirese nabatebi mambia abawe sokia ni encouragement useba ko ngomoyo nga ebie bikato kunyara gukora nonye turaikirani beyonds senyagitari yaitu ama tukonari to kuchitwabeka specific aso konya abaruira ababwato burebo ku pressure ne sukari bochi bare bai wa maegeriwu na kiba konyara ko babai ko bagwekenga tanya koreta chi condition chinyenge bochi mutu Uripotri kitasini Kiandizi TV kurwa ward ya Masige East kutoka Imeko constituency ya Bobasi county ya Kisii Elitarane Josephat Hamese na chingaki embure nyingegendrete koene kiwa imeyense ya Kenya nigo aigatia bauro kya kurwase chiskuru imeyebungia bumachoge chache babere bakuroko boria ochasumo chumbe bwenseme yoko bakonya nechitangi chia mache eliyoko bakonya ase okugacha mache eliyoko yatumia ekero embura erabege gusira Dete wakera mugumeni lebuito mweshimiwa toya toto ambuya mona sechi project chia mache chiranda ya dockets uganda takokonya nyurubito school cheito to saba asibuna busiyita ndubate chinsoko lakini school chinde chire chirale sana ku chinsoko to depend on ya konyora mache yembura asi challenge to gutwara
nokugani chitangi tokonye kwavestia mache abana batumia esukuru bune yage kongone bwate boarding abana bange bya kabisa lakini tobwate challenges ya maji togosaba tokonye chitangi kucheze skuru ya ito so totalire to the ground process the needs in the school tokoye tinyale ko bagokonya abana baito ba Kenya tokonyora mache ndonyore togutumia chinka kichito chinyinga sogosoma kugwa kwanda kurigia mache roche buna abana bande baguchinga kiyomurakera bakoragenda roche elinde na into academic seite nyale ko be ko improve tonyale kokonya the welfare yo mwana omuiseke inga itota kirgo champion 4 nagokonya banyole maximum education wote nambuye mono sichi school kwara rule mbali chigendete ko faidika na into round yeye otonyero mweshimiwa ande nabona aliko tebanga kunenga kietu anyole mbura kabisa chipati chinyinge chitu cha gusi mbura nyache lakini tekole timatatizo manene mono igento yale ucha kotokonye mitungi yetu yakonye nyora abotwale ucha kwa vestia mache tunyagache togendete gutumia chinga kibunechi nande kere mbure guchiko koira ngorake yo isikonyora nga nyasao to seseniri ne mbura una to seseniga kera pa chipati chinda abantu bakulira Kenya into to wene to ko kacha macha iyo abana banyale ko bagutumia to isikonyora ge korambura teragenda muno abe kunyora ko genda kotokonya Mwanchi omulgere ribono roboti oru okorwase bungia bumachoge chache na rogotore tomoiro bomaye chinsesa tasenchera ere yobekerango wakirangambia munaye mwanchi omulgere yasogendrete goturigereria korwa bali bonse bagendete gotubwati asinse moche mitanda ngo bakirangambia mono abari kibaito bali twabatirana soko ine kyamangana wekera senchera yobekerano ngo bakirangambia mono inyora buna semiro berionsi ya Ndizi TV na bakogendere gotonyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyora wetera Ndizi TV News na boigo ase website ito naboko ya soma chinsa emeronko ebere na inye wetera www.ndizitv.net erio togendere gusanga asobwa mweretriane Evelyn Osero lida musenere twabwatira na sensemo yebimanyererio nabaigo Petronira Mukeira nero ine kiachipi chanerio gichagwo ikeire asenchira yabenengo kuganeria burigeri boro bya semero berionsi naboigo obutko boro botoire rutomerane litkoria ankyo